Landirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ife Lahiri KTV sitisapota chipani cha Malawi Congress Party, koma zipani zonse zili kwanja kwa boma timazikonda, timazinyadira chifukwa ndi zipani zikuyembekeza kuwombola amalawi ku chipani cha nkhaza cha MCP, chipani chosaganizira amalawi takudikira zipani za UDF, UTM ndi zipani zina zonse kapena DPP osati MCP. Chipani cha nkhaza chosaganizira amalawi, chipani cha mwazi. Ndiye takhani popo kuti tikupaseni mumvere mapulogalamu athu onse ndi nkhani yomwe takubweresani ku siku la lero lino. Ifetu Lahiri KTV timakunyadira na Malawi pomatisatira mapulogalamu athuwa. Dalitopiri chipani chotsutsa boma cha Democratic Progressive DPP chalengeza mgwirizano ndi anthu komanso zipani mchigawo chakumpoto omwe akuutcha Northern Alliance Bloc. Mmodzi mwa apa mpando wa mgwirizano wa George Chaponda wati cholinga chake ndikupulumutsa Malawi mavuto omwe akumana nawo. Chaponda ati chipani chawo cha DPP ndicho chili ndi mphamvu zosankha yemwe adzayime ndi mtsogoleri wake Peter Mutharika. Ena mwa omwe achita nawo mgwirizano ndi anthu monga ngati Richard Soya, Victor Majoba, Solidarity Alliance komanso Franklin Fumbo a National Democratic Party. Zipani za ndale mdziko muno zagwirizana ndi pempho loti mtsogoleri wa dziko lino ayitanitse msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo kuti akambirane nkhawa zoti anthu ena oposera 50,000 akhoza kulephera kuponya voti ngati nyumba ya malamulo sikumana kuti isinthe gawo 74 la malamulo achisankho. Mneneri wa chipani cha MCP ya Jessica Bwira wati munthu aliyense akuyenera kukhala ndi mwayi wodzaponya voti, choncho ali ndi chiyembekezo choti achakwera achitapo kanthu mwamsanga. Anthu oposa 29,000 omwe sangakwanitse kugula loya akuti awayimire pa milandu akulephera kupeza chilungamo mdziko lino, ngakhale bungwe la boma loyimira anthu pa milandu la Malawi Legal Aid Bureau lidapereka mwayi woti maloya omwe saboma aziyimira anthu amaulere malinga ndi malamulo. Ofalitsa nkhani ku bungwe la Malawi Legal Aid Bureau a John Namalenga watsimikiza kuti maloya ndi ochepa omwe akumakwanitsa kuyimira anthuwa ku bungweli. Malinga ndi mtsogoleri wa bungwe la maloya la Malawi Law Society a Davis Njovu, maloya onse amayenera kuyimira anthu pa milandu mwaulere kwa maola 24 kamodzi pa chaka. Makhansala omwe amaliza ntchito yawo mboma la Mangochi ati njala ndi imodzi mwa mavuto akulu omwe makhansala atsopano omwe abwere chikatha chisankho adzathane nawo akasankhidwa. Mmodzi mwa makhansala awo a Kenneth Chimombo wanena izi pa msonkhano wawo omaliza dzulo, pomwe wati khonsoloyi imavutika pa zachuma zomwe zalepheretsa kuti akwaniritse mapulani m'madera awo. Nkhani mwachidule ndi zomwezi mu 19 Madalitso Phiri mawu abwino. Exciting news for all StarSat customers. Get ready for the FIFA Club World Cup 2025 live on StarSat from June 14th to